Piso ito. No? Dalawa. Ito po. Ito. Ay, sorry. Nakontek na lang po yung Ito. Sige po. Yung. Sige po. Yung. Thank you. 60. Thank you. Okay. Bigla pa naman. Ano po? Ano? Okay, isa. Okay na lang. Thank you. Thank you. Ano gano'n to? Sado. Oh, ito. Yan lang po. Ah. Ay, yan na lang. Yan na lang. Yan na lang. Ganito na lang. Piso. Isa dito, isa dito. Ha? Okay. Yellow ah. Thank you.